nangji apor ave, iden rai pama ove. Pini nang nele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, iden rai pama ove. Pini nang nele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। BTR VGR along kedo keche aphan plungnoi. BTR VGR along kedo keche aphan plungnoi. BTR VGR along kedo keche aphan plungnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Pini nang nele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. বাহিৰাগত গুণ্ডাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Save democracy! Inkalab! Zindabad! Inkalab! Zindabad! No eviction, no rest! No rest, no rest! No eviction, no rest! No rest! Karbi Anglong le phelang nelitum longle. Tik nelitum labangke ingtonte. Lapen ke Karbi Anglong akhei do-an mekprang non Karbi atum. Kachisong anokbe atum nangthurnon. Pini bang ilitum methang a-Karbi Anglong alongsi bang arideng, bang akengpak, bang akengpak arum, bang ason ilitum si Bagali kedonang, bang alongsi ilitum Halua kedonang, methang akut akam alongsi bang Bihari Bengali nangchiyok thip pen ajok, itum si bang along kechongdat, bang akhei alongsi ilitum Halua kedodun asonsi mandet. Pini itum ning duk meme, pini ning oi meme. Kopi apotlo? Lalo putangte ilitum methang chechini lonang, methang arai chechini lonang, mekprang lonang, ningpung lonang, chisong lonang. Methang chisongse pulo tangte khei kere, khei lake kevirlo. Chisongse le pulote ilitum labangso akhei ke thangta kalilo, jakong ta avelo, kereng ta ale ta avelo. Laso apotsi ilitum abangke methang arai chini lonang. Ilitum aphan Indian Constitution, India Constitution, mini Constitution, Sixth Schedule along ilitum aphan labangso arai nangkepi do. Ilitum ta kaningjeji. Ilitum labangso alam, ilitum anuttin tame, ilitum freedom of speech tame ilitum aphan ipilo. Anuttin sitame labangso opinion expression aphan abangke ilitum aphan labangso ajakong ipi. Lapusi ilitum ning, ining arlo kamatha lapen ilitum kenangji labangke longle phelang, pini Karbi Anglong atum, nanglitum politician, political ane pathethe ra, Karbi akhei aphan nanglitum chimathanon, Karbi akhei aphan pejoknon, Karbi alongle nelitum aphan nangpinon, Karbi alongle pejoknon pu abangsi pini nelitum labangso ahamphang, lapen labangso ahamphang chingrumsi nelitum pini Karbi Anglong along setame labangso akachisong nelitum kesun nangkok abangke. Lapusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphanta nelitum dak pen arju ingtung. Nanglitum Karbi akhei aphan tong nanglitum keklem ma, Karbi Anglong nanglitum bang akhei aphan tong nanglitum ke-support ma, labangke nelitum abang alangtum aphan arju ingtung. আমি জেগাটো ডিছবাৰ্চ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ। ডিষ্ট্ৰিক্টত যিহেতুকে গম পায় আপোনালোকে। Save democracy! Save democracy! Save democracy! Pini itum kadokave tame chinilo je India ke democracy adet tame labangso asorkar atum itum aphan ikeng pen padam longle, lake therak meme alam lo lasi. Lasi Karbi arat aphan iphan Diphu along nangthu-ak pen chenglok tame itum aphan nangpinrem. Itum aphan i-right, justice anta labangso asorkar along thang pati longle. Justice anta longle itum. Democracy adet lo ma, lahelo ma democracy adet. Itum democracy adet kalitang lo lasi. Itum a-right, itum ajakong, justice anta pini India democratic adet along chehang longle. La-ansi sorkar along chineklo. Lake Karbi arat kroikre lake. Madu kroikre. Save democracy! Save democracy! Save democracy! Save democracy! democracy! Save democracy! Jasemetpet abangke, labangke, non ilitum hadak Den Arong along nangkhang cheklo. Nangkhang abangke, damlongle, chesonglongle, nangse chepadori, chesongri, hem pen ana tetri pu. The lake netum dak thekdam abangke la Team Karbi Anglong non kacharibom a-council atum latum ke, keche kebe ason kapathe asorkar lake. Keche kebe kapathe. Pini netum Karbi atum ke nupak nangchorlo dojoi nangpo. Ne longle phelang nangthi dojoi nangpo. Ne hem nangphli dak dojoi nangpo. Karbi atum chesong nangji arjap nangji pu anta pini bang nangtheng nangchok apor ta ehem pen ana tetri. Parok aphan kerai lok. Parok aphan kapathe lok. Bang keche kebe ason pathe lok. Ingsamjin pen Den Arong pen Diphu an itum rat kangthur akengkam. Kachesong kali, rat kangthur akengkam, la-an ra nangpachesong longle, komatlo pune lake, Tuliram Ronghang kehai abidi langno. Tuliram Ronghang kehai abidi langno si, pini kachesong abang nang nangpachingtonkok nangpadam longle pu lake ning duklo. Pini Karbi atum elongle phelang kacher bang Karbi Anglong, ne methang adet along ta, ne longle phelang nangcherai pu aphan ta sarlang longle. Hem pen ana tetri, nang bang nangchepaklemri, nangse nangchepadori pu nang puke, lake ning duk meme lapen labangke ning sodung khangjang. Mehai. Oh, ya, nangli the, হ'ব, সোনকালে আপোনালোকক মই ডিছবাৰ্চ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। To tangte nanglitum kachesong, হয়, ko-ansi kangton iklo ma? Kali kachesong abangke kangton pu kali, muthe pini abangke dak la district administration pen dak tovar beng nangkhang cheklo, pini nangpadam longledetlo he. Nangpadam longledet pusi laso kachesong angthun abangke pini abang alanglitum dak nangkhang thip amatsi nelitum aphrang an ke hoitu damledetpo seta laso kachesong angthun abangke ilitum isi pen isi dengponbomji aphrang. Athe abangke ilitum chinilo je ladak ke angtan pen kevang aso যিসকল অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলে আহি পেলাই আমাৰ মাটি দখল কৰি আমাৰ ৰাজনৈতিক, সামাজিক, অৰ্থনৈতিক সকলোখিনি ক্ষমতা দখল কৰি বহি আছে। গতিকে তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা সাংবিধানিকভাৱে আমাক যিখিনি ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে ভাৰতীয় সংবিধান গ্ৰহণ কৰা দিনৰে পৰা আৰম্ভ কৰি আজিলৈকে যিখিনি ক্ষমতা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেই ক্ষমতা অনুযায়ী আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে যিখিনি ক্ষমতা সাংবিধানিকভাৱে, আইনগতভাৱে যিখিনি ক্ষমতা আমাক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেইটোৰ আধাৰত বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই যিসকল ইয়াত অবৈধভাৱে বহি আছে, তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা বহিষ্কাৰ নকৰা পৰ্যন্ত আমি আমাৰ আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। আজি কিন্তু যিহেতু ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমাক এই দেনগাঁও বজাৰত ৰাখি থৈছে, আজিৰ কাৰণে আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন লোৱাৰ অৰ্ডাৰ যিসকল সুৰক্ষা কৰ্মী, সুৰক্ষাকাৰীসকল আছে, তেওঁলোকক সন্মান জনাই আমি আজিৰ এই কাৰ্যসূচী ইয়াতে আমি সমাপ্ত কৰিম। কিন্তু আজিৰ এই কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি সকীয়াই দিব খুজিছোঁ, আমাৰ কণ্ঠ আপোনালোকে কেতিয়াও ৰুদ্ধ কৰিব নোৱাৰে। কাৰণ আজি আমি গভীৰ জাতীয় অস্তিত্বৰ সংকটত আমি ভুগিছোঁ। গতিকে আমাৰ অস্তিত্ব যেতিয়ালৈকে আমি সুৰক্ষিত বুলি যেতিয়া আমি অনুভৱ কৰিব পৰা পৰিস্থিতি যেতিয়ালৈকে উদ্ভৱ নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। Lasi pinima pini abangke dak alangtum nangkhang thip ajok, dak ansi itum aprogram ke hoitu ington nangkok tahai po seta laso akachesong abangke ilitum ako puthot dengpon thubomji. Labangso sorkar ke lake Karbi aphan kapavirji asorkar. Labangso Team Karbi Anglong kacharibom dolo atum Karbi aphan kapavirji, Karbi aphan achethe pavang un-e pin, Karbi aphan amen amun pachevang un-e pin asorkar. Pini longle cherai nangji, ereng sodaklo ivi kibun nang apor anta pini chesong hem pen ana pabar longle pini rat akengkam pu arni arve pen itum non kachesong joike kali. Pini Den Arong pen rat kachingthurji pu Diphu an paleji pu pini dak Den Arong ahithi along an masi itum ington nangkoklo. Lasi lason son asorkar aphan ke lason son abangphu asongja kachekrong Tuliram Ronghang kehai, Chobai Sarpo, Amarsing Tisso kehai lapen la Team Karbi Anglong atum aphan abangke pangthek nangji lapen pini labangso akachesong pini ladak Den Arong ingtonkok tahai. Sitame ilitum ning arlo halabangso ning aklong mane kachesong hala ke ingtonte. Lapen hala ke, lake nangpangton un-e. Lasi komantu si itum labangso rat kangthur akengkam kechengthuji ma, hala rat kangthur akengkam mai puthot rat aphan itum pachini thupo. Tame non abangke lahailo, lasi non nangkelang kachini atum an a-Karbi atum do-an tame, nanglitum abang kachesik mek-et pen kedo aphansi laso abang pachiningri iklo. Lalo, jasemet pet abang. ঠিক আছে, আপোনালোকক ডিছবাৰ্চ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ ৰাখিছোঁ, হা? ঠিক আছে, আমি ডিছবাৰ্চ কৰিছোঁ। হ'ব, জেগাটো খালী কৰি দিয়ক। হ'ব দিয়া। আপোনালোকে কিবা ক'ব নেকি? নাই, নাই, আমাক অৰ্ডাৰ দিলেই ক'ব। ক'ব নোৱাৰিম দেই। হ'ব, ৰাস্তাটো খালী কৰি দিয়া, যোৱা। যোৱা, যোৱা।